Ацы хатт Фыййаджыбылы культурӕйы хӕдзары ӕрӕмбырд сты бынӕттон Рассветы хъӕу ӕмӕ Нартыхъӕуы цӕрджытӕ. Фӕндыд сӕ Битарты Вячеславимӕ фембӕлын. Уӕвгӕ сӕ алкӕмӕ дӕр бӕлвырд фарста уыд доны хӕтӕлты, дамбӕй, стӕй фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аивады хӕдзармӕ цӕуынц алы фӕлтӕр дӕр. Ӕмӕ уыдон цӕмӕй мидӕмӕ тынгдӕр цӕуой, уый тыххӕй сын ӕндӕр цыдӕртӕ равдисын хъӕуы, бацымыдис сӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй цымыдисӕй цӕуой, разӕнгард кӕной, зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуой. Ӕмӕ алы хабары дӕр, алы мероприятийӕн дӕр хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ уыцы хцайы фӕрӕзтӕ махӕн нӕ бон ссарын нӕу. Вообще сфарстаимӕ ӕрбацыдтӕн мӕнӕ, цӕмӕй нын тротуар саразой. Дола хъӕуы бынӕй скъоламӕ и километр. Мӕ дзы цӕуы фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр. Мӕ цӕуынц соса фӕндагыл. Мӕнӕ мӕ ахӕм курдиат уыди, цӕмӕй нын саразой къахвӕндаг сывӕллӕттӕн. Фембӕлд райдыдта ӕхсызгон хъуыддагӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта Уӕрӕсейы сгуыхт ахуыргӕнӕг Хъулаты Ирбегӕн йӕ 75-ӕм юбилейы фӕдыл. Стӕй ӕркастысты цӕрджыты фарстатӕм. Фӕткмӕ гӕсгӕ фембӕлд архайдтой республикӕйы министртӕ ӕмӕ сӕ хӕдивджытӕ дӕр. Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав куыд радзырдта, афтӕмӕй районы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, фӕзынд ног арӕзтӕдтӕ. Битарты Вячеславы та базонын фӕндыд адӕмы хъуыдытӕ ӕмӕ цы риссаг фарстатимӕ ӕрбацыдысты, уыдон. Уе зӕр хорз не ппӕтӕн дӕр. Бузныг уын, кӕй ӕрбамбырд стут абон ацы галуаны, уый тыххӕй. Бауынаффӕ кӕндзыстӕм абон, цы фарстатӕ кӕнын хъӕуы, уый ӕмӕ зӕгъдзыстӕм, цы дзы сыххӕст кӕндзыстӕм тагъд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Иннӕ хъуыддӕгтӕ та иууылдӕр фыст ӕрцӕудзысты. Мӕнӕ ам помощниктӕ бадынц, мӕ кӕмӕ цы фарста уа, абон чи ныффыссут, ӕмӕ сын се ппӕтӕн дӕр хъуамӕ дзуапп лӕвӕрд ӕрцӕуа. Ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст уымӕ гӕсгӕ араздзыстӕм уыцы фарстаты фӕдыл. Уый тыххӕй ма хицауад дӕр, министрадтӕ дӕр хъӕуы сӕ афтиддӕр иу хъуыддаджы фӕдыл, цӕмӕй цы фарстатӕ йын адӕммӕ, уыцы фарстатыл куыст цӕуа уый фӕдыл. Уый ӕргом ныхасӕй зӕгъын, ӕнӕфӕливгӕйӕ, раст ныхасӕй зӕгъын, мӕ министртӕ дӕр ам сты, ӕмӕ сӕ нӕ бауадздзысты, ныхас вӕййы афтиддӕр афтӕ. Бирӕ фарстатӕ ӕрӕмбырд и, Владислав куыд загъта, афтӕ. Мӕ сӕ, фӕлӕ сӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъынмӕ абон ам ӕрбамбырд стӕм, ӕмӕ сӕ райсом иууылдӕр ацараздзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы бирӕ стыр фарстатӕ кӕцыдӕр ӕмбырди. Уыдон ацы аз дӕр нӕ сараздзыстӕм, иннӕ аз дӕр нӕ сараздзыстӕм, фӕлӕ иннӕ аз сыл, иннӕ азмӕ сыл куыст ӕрцӕудзӕни, ӕмӕ сӕ уӕд араздзыстӕм. Мӕ фӕнды, цӕмӕй афтӕ ӕргом ныхас акӕнӕм, кӕмӕ цы фарста, уый зӕгъӕд, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын ӕхсӕнады фарстатыл ала ныхас кӕнӕм. Виктор Касвицы ӕмӕ йӕ ацы фӕстаг заманы рауади афтӕмӕ скъолайы хабӕрттӕ детский сады йе цъухдӕр кӕрӕдзи нал ӕмбарынц. Ӕмӕ дзы бирӕ адӕмтӕ тӕккӕ ӕрдонмӕ ласынц, фиййаджы былмӕ дӕр цӕуынц, чи горӕтмӕ цӕуы. Маргӕттӕм цӕуынц ӕмӕ уыцы хабар, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы кӕсын хъӕудзӕни. Мӕ сохранить надо. Скъола куы хъӕуы мидӕг, уым цӕрӕг нӕ уыдзӕни. Хъӕуы скъола куы сыхгӕнӕм, уӕд ма дзы цӕрджытӕ чи баззайдзӕн? Ничиуал. Мӕ уый тыххӕй иу скъола дӕр, иу хъӕу дӕр ӕхгӕд нӕ ӕрцӕудзӕн. Ӕрдындон саразиккад исты хуызы хъӕуӕн проекты скодтой ӕмӕ азӕй-азмӕ аивы ӕмӕ та йӕ арф фӕфылдӕр вӕййы, дӕргъдӕртӕ дзы саразынц ӕмӕ дзы конечно итог абон онг нӕмӕй. Бирӕ хъӕутӕй ахӕм кӕрцыты дон нӕй абон уый, фӕлӕ сыл куыст цӕуы ӕмӕ сыл кусдзыстӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ Олгинскӕйы кусӕм, уым фӕуыдзыстӕм, дарддӕр рацӕудзыстӕм. Уый размӕ Мичуринӕй ӕрцыдысты ивд, Чиколайы ӕрцыдысты ивд, мӕ дарддӕр афтӕ кусдзыстӕм. Иу автобус цӕуы ӕртӕ хъӕуы, ӕмӕ у тынг зӕронд. Ӕмӕ куы асӕтты, ӕмӕ адӕм баззайынц, чи студенттӕ, чи кусынмӕ цӕуы, ӕмӕ попутниты фӕцӕуынц алы рӕтты. Уыцы автобусӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕнон хуыздӕрӕй ивгӕ кӕнӕд, цыдӕр исты кӕнын хъӕуы. Адӕм тынг фӕндаг уыцы автобус. Автобусы все старые, старый фонд, но проблема решается. Руководитель предприятия находится тоже здесь. Сегодня мы уже с ним встречались, решение принято и до конца недели улучшим. Нарты хъӕумӕ трассӕйы куы базилай, Вот Нарты хъӕуы фыййагон дӕр афтӕ у. Фӕндаг уалдзӕджы куыддӕр рауары, афтӕ куынӕ бомбитни кодтой, афтӕ схӕлдтытӕ кӕнын, фехӕлд фӕндаг. Районӕй бампъызтытӕ кӕнын, куыддӕртӕ цыдӕртӕ саразын, сӕ болзасунтӕ. Стӕй Нарты хъӕуӕй поворотӕй цӕмӕй хъӕумӕ ссӕуай, ӕппынкъаддӕр дыууӕ километры ацӕуын хъӕуы талынджы, ӕхсӕвыгон. Диссагӕн ма искӕй бавидид мӕ фенын. Дзӕгъӕл куыдзӕй йедзаг хъӕу. Ӕмӕ дзы кӕм студент и, кӕм чындз и, кӕм сывӕллон. Йӕ ныфс не схӕссы, нал чи ссӕуы талынджы. Ӕмӕ дзы рухс скӕнын. Авд километрӕй фылдӕр мын ардӕм фиаджы былмӕ нӕ, ӕмӕ йӕ афтӕ байдайдзыстӕм ӕй кӕнын, ӕмӕ йӕ иу цалдӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ скӕндзыстӕм, уый фыццаг. Мӕнӕ рухсыты тыххӕй дӕр фарста зонӕм ӕмӕ йыл иумӕйагӕй кусдзыстӕм. Афтӕ дын нӕ зӕгъӕм, ацы азӕй скӕндзыстӕм, фӕлӕ зонӕм фарста ӕмӕ йӕ хъуыды кӕндзыстӕм. Ис нӕм бирӕ хорз кӕстӕртӕ, фӕлӕ сӕ фадат нӕй кӕм заниматься кӕной спортӕй, уый. Мӕнӕ нӕм ис хорз тренер, ӕмӕ 84-ӕм азы 84-ӕм азы райдыдта кусын, ӕмӕ йодӕй абонмӕты иу Ныккӕнинаг хӕдзары иннӕмӕ распас кӕнын, афтӕмӕй тыхтухӕнтӕ кӕны. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ Фыййаджыбылы директорӕн, уый сӕ бауагъта скъолайы залы. Ме рцадӕр хъӕуы иумӕ кусынц. Мӕхи ныхас дӕр афтӕ вӕййы, ӕмӕ йыл куыст цӕудзӕни, цӕмӕй алы хъӕубӕсты дӕр уа культурӕйы галуан ӕмӕ спорты галуан. Йӕ зӕрды кӕмӕн и спорты, уыдон хъуамӕ спорты галуанмӕ цӕуой, культурӕйы, уыдон та культурӕйы галуан. Ме ркӕсдзыстӕм, цы цас хъӕуы, уый йӕ йӕ уӕрх дӕр, йӕ дӕргъ дӕр ӕмӕ йӕ араздзыстӕм, араздзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм. Фӕлӕ кӕй хъӕуы, ууыл ныхас дӕр нӕй. Мах бавдӕлдыстӕм ӕмӕ фарон нӕ районы бюджетӕй самал кодтам 3 миллион сомы, цӕмӕй Ӕрдоны районы центры Ӕрдоны дӕр нӕй спорткомплекс. Фӕсивӕд цы фӕуой, уый нӕй. Хӕдзӕртты архайынц, чи уӕззау атлетикӕйӕ, чи ӕндӕр хуызы спорты. Хӕдзӕртты архайынц лӕппутӕ, нӕй сын уавӕртӕ. Мӕ 3 миллионӕй сарӕзтам проект, мӕ хъуамӕ 20-ӕм азы ахӕм арӕзтад Ӕрдоны байдайӕм. Ам Фиаджы былы та нӕм ис проект, кӕцымӕ гӕсгӕ ног азы нырма уал мӕнӕ плоскостной кӕй хонынц, быдыры фӕз, уӕлӕ Красногоры куыд скодтой, ахӕм уал арӕзт ӕрцӕудзӕнис ам, Фиаджы былы. Дарддӕр та ӕмбӕрзт спорткомплексыл дӕр хъуыды кӕндзыстӕм. Фембӕлды официалон хайы фӕстӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг байхъуыста ӕмӕ дзуапп радта хицӕнӕй йӕм чи бацыд, уыдоны фарстатӕн. Бирӕ адӕм ма сӕ курдиӕттӕ фысгӕ дӕр ныккодтой. Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта, се ппӕтыл дӕр куыст кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Мах та ма базонын фӕндыд, Ӕрыдоны районы хъӕуты цӕрджытӕ ахӕм фембӕлдтӕй цас разы сты, уый. Ӕгайтма ахӕм хъуыды сӕ сӕры бацыди хицауадӕн ӕмӕ адӕмимӕ ӕмбӕлой ӕмӕ адӕм риссаг фарстатӕ ӕмбарой, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой ацы хабар. Ӕмӕ хорздзинад у, ӕмбардзыстӕм кӕрӕдзи нывылдӕр ӕмӕ кӕм цы сӕ бон у, ӕххуыс кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстатӕ алыг кӕнынмӕ. Ацы фембӕлд фӕци, ныр та куыст цӕудзӕн лыггӕнинаг фарстатыл. Къӕстерина, Хъодзаты Зауыр, Гаппуаты Хетӕг, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстон ТВ.